Hello bayarok, sarik sanja jorani kothoma kaham. Hwnkhe ang tak khub khe selai tongmani bagwi kaisa nokhla o chair twi achukma tongkha. Hwnkhe tini tikisa bwkhnai rok rajagwi chehera tikisa chwnama hai wng tongkha, miya khe to bolong muisu hai wng tongmani. Bwkhnai rajak sani swkang nokno photo khai phunukjakliya, ta bwkhnai rajak baikha. Tikisa bwkhnai rajakni bagwi tamo chehera khe chwngma hai ma tongwi ang tongmaliya saichung saichung no video rok ma khaitrwngkha. Kaham da hamya da norok kisa ano comments khai sadi ta, bahai wngjakha ani chehera rok, agini chehera bai tabukni chehera bahai. Hwnkhe malai lai phinai teisa. Hwnkhe yang tei masa poi kok koilan no to norok kaham khe sinina. Mo koilan babu no kaham khe sinina. Bo bo tabuk kaisa wngkha hai wng tongo. Field manager hai wngwi current ni supervisor sati kaisa thon thonwi buino dagi dagi o. Hwnkhe bui thumsa kana kwrwi phuru bo ma ka o. No tension no intezar bo. Bo tabuk khub susto o tongo. Amo hai hin chong tong ta.